Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. Czysta Dziewico Maryjo, przyczyno naszej radości, módl się za nami do Boga, gdy dzień osiągnął połowę. Kiedy słoneczne promienie paliły kraj Galilei, poszłaś z pośpiechem przez wzgórza, by służyć Matce Proroka. Pomóż nam serca otworzyć na bliźnich naszych potrzeby. Uproś nam miłość uczynną, wytrwałość w pracy i pokój. Panu, któregoś zrodziła, by stał się naszym zbawieniem, chwała niech będzie na wieki, w jedności z Ojcem i Duchem. Amen. Anioł Gabriel powiedział Maryi: bądź pozdrowiona, pełna łaski, Pan z Tobą, błogosławiona jesteś między niewiastami. Jakże miłuję prawo Twoje, Panie, przez cały dzień nad nim rozmyślam. Przez Twe przykazanie stałem się mędrszym od wrogów, bo jest ono moim na wieki. Jestem roztropniejszy od wszystkich, którzy mnie uczą, bo rozmyślam o Twoich napomnieniach. Jestem rozważniejszy od starców, bo zachowuję Twe postanowienia. Powstrzymuję nogi od wszelkiej złej ścieżki, aby słów Twoich przestrzegać. Nie odstępuję od Twoich wyroków, albowiem Ty mnie pouczasz. Jak słodka jest Twoja mowa dla mego podniebienia, ponad miód słodsza dla ust moich. Z Twoich przykazań czerpię roztropność, dlatego nienawidzę wszelkiej ścieżki nieprawej. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Dlaczego, Boże, odrzuciłeś nas na wieki? Dlaczego gniewem płoniesz przeciw owcom Twego pastwiska? Pomnij na Twój lud, który dawno nabyłeś, na pokolenie, które wziąłeś w posiadanie, na górę Syjon, gdzie założyłeś swą siedzibę. Skieruj swe kroki ku niekończącym się ruinom. Nieprzyjaciel wszystko spustoszył w świątyni. W miejscu świętych zgromadzeń rozległ się ryk Twoich wrogów. Zatknęli tam swoje proporce. Widać, że się podnoszą siekiery, jak w leśnej gęstwinie. Wyłamali wszystkie bramy, zniszczyli je toporem i młotem. Wydali Twoją świątynię na pastwę ognia. Zbezcześcili do szczętu przybytek Twego imienia. Rzekli w swym sercu: zniszczymy ich wszystkich. Wszelkie święte miejsca spalili na ziemi. I już nie widać naszych znaków i zabrakło proroka. Nikt między nami nie wie, jak długo to potrwa. Jak długo, Boże, będzie urągał nieprzyjaciel? Czy wróg na zawsze będzie bluźnił Twojemu imieniu? Czemu cofasz swą rękę i prawicę trzymasz w zanadrzu? Bóg jednak od początku jest moim królem, który ocala na ziemi. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Ty rozdzieliłeś swą potęgą morze i głowy smoków skruszyłeś wśród odmętów. Ty zmiażdżyłeś łby Lewiatana, wydałeś go na żer morskim potworom. Ty sprawiłeś, że trysnęły źródła i strumienie. Ty wysuszyłeś rzeki nieustannie płynące. Twoim jest dzień i noc jest Twoja. Ty utwierdziłeś światło i słońce. Tyś ustanowił wszystkie granice ziemi. Tyś stworzył lato i zimę. Pamiętaj o tym,
że wróg lży Ciebie, Panie, a lud niemądry bezcześci Twoje imię. Duszy Twej synogarlicy nie wydawaj sępowi. O życiu swych ubogich nie zapominaj na wieki. Wspomnij na Twoje przymierze, bo mroczne zaułki ziemi pełne są przemocy. Niechaj uciśniony nie wraca ze wstydem. Niech biedny i ubogi wychwala Twe imię. Powstań, Boże, broń swojej sprawy. Pamiętaj o zniewadze, którą co dnia wyrządza Ci głupiec. Nie zapominaj o krzykach Twoich nieprzyjaciół. Zgiełk powstających przeciw Tobie nieustannie się wzmaga. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Anioł Gabriel powiedział Maryi: bądź pozdrowiona, pełna łaski, Pan z Tobą, błogosławiona jesteś między niewiastami. W owych dniach Juda dostąpi zbawienia, a Izrael będzie mieszkał bezpiecznie. To zaś będzie imię, którym go będą nazywać: Pan naszą sprawiedliwością. Pamiętaj o nas, Panie, bo upodobałeś sobie w swym ludzie, i przyjdź nam z pomocą. Módlmy się. Boże, Ty w Chrystusie uczyniłeś nas nowym stworzeniem. Wejrzyj łaskawie na dzieło swojego miłosierdzia i uwolnij nas od wszelkich skutków grzechu przez przyjście Twojego Syna, naszego Pana, Jezusa Chrystusa, który żyje i króluje na wieki wieków. Amen. Błogosławmy Panu. Bogu niech będą dzięki.